Acholi Extinct Culture TV wapwoyo jo atye ka subscribing, jo ma tye ka liking YouTube channel mamwa, jo atye ka sharing. Acholi ducu ma gitye ka commenting me supporting wan walego dok wapwoyowu matek dok walego Lubanga ni omyero omeddiwu gum. Tinni watye ka neno cal lee ki winyi ki kit kwai ticgi ki kite gin gikwo kwede. Ka waneno lego ni Lubanga omeddiwu gum, en ladit ma oyubo-ni wubineno kome. Meno aye ma gutumme ma ka ineno inongo gutum. Awal nongo kigoyo cal i korgi. Ki bene tye mogo ma en pud nongo pe otyekogi ginen kite eni en onongo winyo ki kwai lee-gu ducu ma en yubogi kany ento ma ineno inongo okulo wiye ci wacito waneno nyinggi ma en obitittiwa ki kit ma gin ginywal kwede ki acel acel ki bene cal dano ma gwok pud opayo ci pe otyeko en aye kit ma ineno kwede eni. Mano ma pud ticce pe otum. Ka en tittiwa, walego ni Lubanga omeddiwu gum. Pwoyo. Eyo, wapwoyo jo ma gu subscribing i Acholi Extinct Culture TV kacel ki jo ma pudi pe gu subscribing. Nino moni wanyutiwu muzee ki tic ma en tiyo. Co watin wadugu wamiti en onyutiwa dong otitiwa maber. Kadi pe otitiwa weng tin, ento wabiko ni nino ma lacen wabimako naka wang ma watyeko. En bicakiwa ki nyinge pi jo ma gwok pud gu subscribing manyen, jo macon-ni dong nongo gingeyo. Cakiwa ki nyinge, ki nino, ki mwaka ma en ocako iye payo cal ki gin ma okelo i cwinye wek en opa cal. Apwoyo. Wajoli. Apwoyo lunen Acholi Extinct Culture. An nyinga Okema Palwa James. An acako paco i mwaka elfu acel ki miya abongwen ki pyerabicel wiye acel onongo akwano kilaci acel. Gin ma acako kwede payo cal mukwongo en aye onongo angeyo cwec. Acako ki cweyo cwec kong acweyo lobo, lobo agulu ci acweyo latek nino mo maber adada muno mo ma onongo gimer gin abana gubino Lajaman ci obino oneno latek-ki iye obedo yom adada i kare ma en onongo mito ni amedde ki timo ginna-ni wek gicit gicul an i cukul ento i kare ca onongo dano tye ka kalo akala pi bedo latin me aryo bene gibot ladit-ti ladit otamo wai nen calo gwok Koni ka acito gilal kweda woko, ci omiyo an pe dong awoto mabor. Ci i nge lacen won mamana dok obimiyo ita cal lyec ma en owilo ki i Kenya, pien en yam obedo i Second World War. Ci i kare ma oa ki i Kenya ma dong gin oa ki i Second World War gudonyo i King African Rifle. Kare ma oa ki i King African Rifle en dok obedo i Kenya Police. Ci wubimiyona en cal lyec ma en owilo ma Wakamba gupayo. Ci i kare ma aneno ling, i mwaka elfu acel i miya abongwen ki pyerabicel wiye acel-li, an bene aneno ni omyero ati gin-nu mo kong woko ma cal ki lyecca, ci acito acitongo jang yat mo ma gilwongo ni kwir, ci abedo i kome mot. Apo anongo ni apayo cal lyec maber oloyo cal lyec pa en ma okelo ki i Kenya-ni, dok opwoya bene. Kit ma dong acako kwede pac eno omiyo Pac en obedo mot ma Lubanga aye omiyo, ngati mo mupwonya kede peke. An atye ka mede mere kede anyim anyim, ryekona dong ocito odire bor, pe dong cok. Watye ki jami ma en otiyogi kit macalo naka nen anyuto-ni. En bititiwa nyinge. Ka otitiwa nyinge, ci gwoki ki ticgi en bino konyowa kwede. Ineno en tye ka kwanyone. Ineno gitye piny kany ma wanongo en oyubo jamine mogo tye piny eno eyo ma imako i cingi-ni cake wa ki nyinge. Amako cal lee mo ma kilwongo nyinge ni lajwa. Lajwa obedo lee mo ma cajigi cok mito rom ki megi dyegi mogo ma pud tino ma pudi peya gunywal maber tutwal-li. Lajwa eni amako ayubo calle gin ki latinne. Lajwa ma dako tunge bedo peke ma tunge tye-ni ma laco. Lajwagi ka i leb munu nongo gilwongogi ni gazelle, en gin lee matino tino. Ci lajwa ngere ni i dwe me apar wiye aryo ma nongo piny owange, i dwe me apar wiye aryo nongo gin gicamo en i lyek eno gimaro bedo i lyek. En i dwe eno me 12 ocito kede i dwe me acel oo kede i dwe me aryo en i dwe me nywal pa lajwa. Lajwa ginywal en i dwe eno-ni, dwe me 12, dwe me acel, ki dwe me aryo. I dwe me adek ma kot poto-ni nongo dong lutine dong dongo calo ocungo ka ngete eni ineno yubo lum bene otwi ka tyengi kenyo gucungo gitye ka ngiyo piny ki kit mine nen calo ngweco eereko ineno kit oketo kwede eme. Ki tyene ma nyim, ki kite en neno kwede, omito olengo wange manok ma nyuto ni ngwec obecele. Latin dong ki lworo ki mita bedo ka nget mine bene ineno ocungo, en bene neno piny angaka manok pien nen calo ka oere ci giringo kacel. Meno dong i dwe ma nongo in ineno lum dong olot oo wa kit ma olot ka tyengi ni nongo lum dong nene mit ci lajwa obedo lee mo ma ngeyo ngwec ma pe twere. Ka lajwa ocod iri ki ngwec ka odone anini imito cito ka dwayone ca idok ci tamo pi poto kono. Lajwa ringo ngwec mo malit mukato dok kalo piny malac adada. Lajwa nywalo latinne acel pi mwaka acel, nywal kicel pe nywal kiryo. Lajwa obedo lee mo ma kombeddi-ni dong pe pol tutwal pi lok me nya pa wel dano ki dak. Polle dong guringo gudoko ki National Game Park. Calo i botwa i Acholi kany inongo tye i Paraa National Game Park ka in icito kunu ci nongo lajwa nongo gitye i gurup gitye i dul mapol. Man en aye cal pa lajwa ki kit ma lajwa kwo kwede. Lajwa pol kare maro kuto ume ka iwinyo okuto ume ni pwit ma nyuto ni nongo dong obe a ko pien oniang woko ni ka kenyo en nongo olele ko. Ci moo ki ngwec ma ka ineno ineno ocako ngwec ringo cito ci cung ka ma en geno ni gino mo pe obenonge iye. Ka ineno dok oniang ni ka kenyo bene ka ma en ecung iye dok pud rac imede mere ki ngwec anyim. In ka ineno ki yung ngeye ineno ka yibe ile manok matar pet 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 nongo tye ka ngwec malit ma ngweco ngwec kikome. Jwa kalane omito bedo calo bye. Ka dano guneno bye, gileb muno gilwongo ni brown, ento lajwa tye kalane obedo calo kala pa bye kikome, ento ki ywi yibe tye matar, ki ywi ngute kany bene tar manok. Ocito kwede i pal cwinye oo kwede i labul iye ki piny ki i te pene. Ce kit meno en kit ma lajwa nen kwede en. Man eni dok bene winyo ma gilwongo nyinge ni acebe. Yang iwinyo ka wer Acholi wer ni nyeni ber bene calo winyo nam ber man ber loyo. En ber winyo nam ber-ri ber kit man. Man winyo gilwongo ni acebe bedo i dog nam. Ineno ka okulo wiye kumeno mogo tye ka yero rec-ci nyo okorogi ma pud gin opalgi ma pud kwone. En maro bedo i dog kulu, cam i dog kulu. Winyo ni eni pe gimare ki dano pien pe gungiyo gibedo ka nget dano. Ka ineno inongo yub pe yot me a weko in kenyo ci pol kare gimaro bedo i dog kulu. Gin ginywal i kweyo ma i dog nam. Ka nywalgi, ka kweyo dong ocwinyo ki i dwe me 12, dog nam odong twolo, gin yenyo ka maber ma giromo nywal iye i dog nam ci gibolo tonggi. Acebe bolo tonge angwen, toko lutine angwen, pito lutine angwen, lutine dongo angwen. Gin ma gin gicamo, gicamo en ga atata ma bedo i dog kulu-ni. Gin gimwonyo en ki anyai mogo ma gituk calo biribirigi, kono otwongogi, angagi ma gicito i dog kulu kunu nyo ka mato pii kicgi-ni. Ci gin gicamo en gin kwedi joni eni med gi rec bene. Acebe pe bedo kene, acebe gibedo i gurup. Ka ineno gitye ka tuk, gituko i dul, ma dulgi-ni giwire kwede malo. Yang wawero iye wer mo ni liro ko liro pa iloro bino, liro koko pa iloro bino. Nongo gitye ka wot kacel ni cur. Kalagi ko. Kala pa cebe onongo atye ka bino iye, amito awacci myero wunge acebe maber, pien acebe kore tye matar, ka mukene-ni tye macol. Gin gimaro bino ka wot tugi kacel ka gipeke i dog nam, gimaro a, gimaro bino ka wot i dwe me adek ki dwe me angwen. Ma nongo kot poto-ni okwil ka tye, jo-ni bino, ka ngwen tye, jo-ni bino, ka i kare mukene-ni nongo gua gucito wa i lobo mukene ma pinye nongo pat ki mewa-ni. Pol kare ka ineno imito nongogi, nongo gi i dog nam. Ka i dog nam dong gipeke, ci dong nongo mogo guwoto gucito i lobo mo ka ma giromo nongo iye cam mapopol. Acebe gituk i gurup, gituk maboco, dok bene gidwong. Welgi ka ineno ni gibyek abyeka, Nen calo ka gibedo kacel nongo ocakke wa i kine pyerabicel-gi odok malo. Man opoko, opoko ee muno lwongogi ni gwed, nongo ocoko gin dulgi nio weng. Ento kadi wa botwa kany bene aa gitye ki kit kwayigi mapapat. Man en ma an amako i cinga-ni, man ma gilwongo nyinge ni obuto. Obuto iye pe kec. Obuto polle gibaro bedo me awal pii nyo awal kwon. Ci ento ki ryeko ma an abedo kwede doki manok ki ngec ma dong adiro tutut i cal omiyo ineno gigoyo cal i kome. Tye laco mo ma otingo tene i gwoke tye ka wot cito i bor piny ki odyar mogo gitye kany gin aryo gitye ka mato marua kofia tye i wiye acel Acel okari tye ka tito lok cimo lawote mo tung kupiny kenyo in inen kite gin obedo kede ee dong kite gin tye kede ki dako ni oa anyaka ni eni oa i kulu ka twomo pii meno kit ma awal-li tito kede kit Acholi timme kede aa mego oa i yen oa i poto ci dong okwoko gi yen pien mono kit ma mon timme kwede i Acholi ka gia i poto pe dako Acholi mo ma a ki i poto bino ki wiye nono peke. Nongo olo otingo ki bongo, in ineno ladit-ti bene gikenyo caa-ni. Mego otingo yen, en otingo mere kweri. Joni tye ka dok adoka dong gang. O i gang bolo yen-ni i ngom, jami otimme. Man jali cito i dwar, ineno en cito ka dwar, gwok tye ka ngete kenyo. Ki jali eni me langwec lela mo mutingo atoko gitye ka cito kwede i bor piny ka ma gin gin. Ma nyuto i bor eni. Man kilwongo nye ni opoko, opoko pii nyo opoko cak nyo opoko kongo. Luko kit gin ma in ipiko iye. Acholi tiyo ki opoko pi gwoko jami. Opoko eni kilwongo nyinge ni kiluka. Opoko kiluka in ineno tere tye lac ngute dok onido oko ka wiye dok ocito leng manok. Meno kilwongo ni opoko kiluka eno konyo piko jami. Inge awal tye ki kit tongone moni ma Lubanga ocweyo kwede. Awal gin mo ma kwo ma neko dano nyo marac pe bedo i awal. Awal neko pire kene pien awal tye ki kit kerone moni kenyo. Ka imito pwonyo ni awal ger, in inen yang con gimato pii ki awal pii. Pii ma in imato in itye ki aona ono ni pe kobo. Man i kare wamato ki kikopo ka waero one i gang wa one i gurup i awal yang peke. Ki man eno-ni, man gilwongo nyinge ni abit. Abit-ti obedo awal ma gilwongo nyinggi gurup tugi gilwongo ni keno. Keno eni iye kec ka ineno pe ilwoko maleng nyo pe iyubo ma i kare muteggi. Keno kec ento ayubo man obino dok gin ma romo keto pii akwanyo gi dog cuba aketo iye ka ionyo iye miti mo in dong inge ngenyo iye ki kunu. Ento man eno-ni en aye opoko ma gilwongo nyinge ni keno. Koyo aye dong ticce ber dok ticce tek dok ticce dwong dok koyo aye dong ticce bec atika tika. I i Acholi con onongo lok pa muno en ma gubino kwede i akoyo gilwongo nyingi ni Cizel-gi kodi anga onongo peke patacgi-ni onongo peke. Onongo watiyo ki koyo, koyo aye gipayo ki pany, koyo aye gipayo ki pur kwede, koyo aye gipayo kwede lut kwon, koyo aye gipayo kwede ogwecgi. Tic pa koyo dwong dwong mo payo wa two me dyeno dye ot, payo wa twong me goyo bel i wi lela, watiyo ki koyo, koyo. Ber ne tye ni weko tic matek doko yot. Acholi con tiyo ki koyo kadi wa me payo i pany. Gipayo ki koyo ma ka in ka ineno pany nongo i pany pwot ci wii cako nyame ni gipayo nining? Meno dong mito diro ka in ibedo acholi ci ingeyo koyo. Koyo mito bedo ingeyo mako koyo ka pe ingeyo mako koyo itongo cingi mamit adada koyo idoko larem daktar manok. An atamo apwoyowu, man ene koyo, ene gin tic ma acwalo rii ka tic kwede pi kare malac, dok jwiko tic madit doko nok. A Wabikeliwu pat mukene pi tin-ni, walego ni Lubanga omeddiwu gum. Wan opwoyo matek. En pud kome tye-ni ma nyuto en bikonyowa, pwonyowa. Nen lee eno ma inenogi-ni, cit iyinygi ka ma iromo nongogi iye. ci iti kwede maber. Ka imito poko, imito cal ma kipayo, angeyo kit ma waromo nonge kwede. Cit i subscribing, i commenting, i liking YouTube channel ma mwa. Lubanga omeddiwu gum. Pwoyo. Amen.